Rimchaksoa sakantikon Maikai aro Maidake channel-ona, indakenba dal·e na·simangna maikai noko donge line bill gamna gita nanga, iani gimin talatanggen, indakenba part 1-o na·simangna upload ka·achim, ua part 1 video lame dake na·simangna chem chem dake tale aganna gita man·jaha anga. Indakenba ia part 2-o na·simangna maikai noko donge line bill gamna gita man·gen. Indakenba ia line bill gamna skang na·simang nang·ni jako line bill sokbagipa receipt dongna nanggen. Uano customer ID ine sea dongane, ua customer ID-ko na·simang ino gapatna gita nanggen. Indakenba da·o an·ching maidake ka·na nanga, maidake dakna nanga, uko da·o an·ching video-ko start ka·angskagen hai. Indakenba da·o ia nibo, My Bijli app-ko anga download ka·a, iade Assamni ne. Ia Assamni, indakenba iano please login with your register mobile no. Ino na·simang jeko na·simang line bill gamitingo number on·achim ba meter post skanggipa first-o lagaio line bill on·achim, link ka·achim ua meter nongming ne. Ino na·simang ino gapatna nanggen na·simangni phone number-ko, ino an·tangni number-ko gapatengjok. Indakenba ia login step-o. Getting consumer details, iano disa sengna on·enga. Indakenba na·simang verification code number sokbagen, ia number-ko OTP-o na·simang gapatna gita nanggen. Ino ra·genok. Copy ka·genok. Copy ka·e isi re·bagenok. Ino copy ka·o re·ja, indakenba mingprak mingprak sena nanggene. 388233. Indakenba ino verify step-o. Indakenba ian angni number, consumer nong ne. Indakenba nibo, ia na·simang ino step-ani ja·mano na·simangni line bill-ni number ong·ama ong·ja. Indakenba ino ong·ani ja·mano na·simang ino add dingtang aro add-ba ka·na man·gen. Indakenba anga da·o ia an·tangni line bill maiba step gnok. Iano step-ani ja·mano ia indake interface ong·genok. Interface ong·ani ja·mano na·simang skanggipa iano ia bill payment-ko step-na gita nanggen. Ia bill payment step-ani ja·mano nibo, ia chingni bimung sokbajok. Ia babani bimung, ia Narengi chingni maiba ga·aka, line bill gamani. Indakenba ia bill number ne. Aro amount ong·jok chingni bill amount 100, jao 100 sokbaia jade. Indakenba uni ja·mano na·simang ia make payment-o step-na gita nanggen. Ia ja·mano ino step-ani ja·mano nibo skip, update ka·na on·enga, da·ode update ka·jok, ino skip now step gnok. Uni ja·mano nibo, iano credit card, debit card, net banking aro cash ino wallet-rang donggenchim ong·ode na·simang inoba ka·na man·gen ne. Indakenba Bharat QR code-ba na·simang donggenchim ong·ode inoba ka·na man·gen. Indakenba anga ino darangoba ka·jawa, ino UPI-o ka·gen. Ino step-o. Step-ani ja·mano na·simang indakgipa interface ong·genok. Ia nibo. Indakenba na·simang ino na·simang enter UPI ID-ko on·eba na·simang ino pay ka·na gita man·gen, gamna gita man·gen. Indiba ino scanner-ko screenshot ka·enba ka·gen ne. Anga screenshot ka·chengkuna. Ia screenshot ka·ani ja·mano da·ode Google Pay-chini re·bagenok. Ia Google Pay step gnok. Indakenba ia unlock kuliatkuna. Uni ja·mano ia scanner-o na·simang ia open ka·genok, open ka·ani ja·mano ino upload from gallery-ko step-enba. Ino step-ani ja·mano screenshot ka·gipako iano scanner ka·enba iano gamatna man·genok ne. Indakenba ino pay ka·atgenok anga. PIN number step gnok. PIN number step-ani ja·mano nibo. Isong somoi ra·engen isa. Ia gamjok ne. Indaken isong na·simangba indaken gamna gita man·aigen. Indakenba go it-o step gnok anga. Ja·mano anga chi re·bagenok, line bill-chi. Ino dikdiksa senggen. Indakenba nibo, na·simang nikna gita man·enok. Thank you ne. Thank you sea ino. Iba success, 100 anga line bill dongachim. Ia success. Indakenba na·simang iako ba·sokobarang, mainaba kamrangna nanggenchim ong·ode ia receipt-rangko. Ino print ine sea donga. Ia print-o step-enba xerox ka·enba dona gita man·gen ne. Indakemba altuen na·simangna iano nibo, altuen nikna gita man·a, indakemba message sokbajok gamani angna, iara nibo. Indakemba da·ororode altuen noko dongari jekoba ka·na gita man·enga. Aro na·simang ia app-o dingtang dingtang iano receipt-rangko check ka·na gita man·aigen. Indakemba iano step-en. Step-ani ja·mano nibo na·simang. Ia get receipt. Ia receipt-koba step-enba nina gita man·gen. Indakemba aro uno printer-ba ba download ka·naba man·gen. Na·simang maisalo gamachim, ia nibo. Ia gamgipa angni. Ian online gama aro iakoba online gama. Aro iakoba online gama ne. 1000-gipakoba. O, 1000-gipako cash gama, re·enba chinga iako gama. Uni ja·mano aro iano view bills ne. Phone apsana da·si first-o niba gita, indakemba iano aro na·simangna dingtang mancha mesokatgen, Google Pay-oba gamna gita man·a, indakemba ia Google Pay-nikoba na·simangna joljol mesokatanggen ne. Na·simangba line bill gamna sikenchim ong·ode na·simang indake gamna gita man·gen. Indakemba iano uni baksana na·simang ianoba gamna man·a, Google Pay-oba. Iaoba mesokatjolgen na·simangna. Nibo Assam Power ineba sea dongaba no, ia apps. Iaho ianoba gamna gita man·a ine. Altuen gamna, iano bang·a pakni manderangna game on·aha nibo. Ia account bisorangni, bisongni account-rang. Indakemba video-de intasan, na·simang ma·sijagenchim ong·ode, na·simang comment-chi re·angenba na·simang sing·atna gita man·gen. Indakemba mikkangchi indakgipa video-rangko niksona gita angni channel-o subscribe, share ka·enba, like baksa na·simang share ka·doatbone. Indakemba video-de intasan, donai nok iano.